Abaminto abamwansire iga iga, ase amarieta ane nkorokwa Morris Moraa atebe Kiriba, aiga mbwone, nimbwate omogaka one, nimbwate nimbwate na abana, korwa ndoche nanyorete abana batato, naika natwara omochando omwana oyo iga akarwara mwaka elfu mbili na nane, ekero obokimbisi bwarenge. Ekero achaka korwara iga are achagete koba buna nkoaka are nse, eclass isano arenge, iga are gosoma surgeon, na omwana orenge active, igo ng'a nonye na abalimu baria ba abanyantika bamosometi, nkagerete ng'a mbamomanyete, omwana oyo iga ekero aikaa achaka korwara korwa omwaka elfu mbili na nane, omwana oyo iga ekero achaka korwara erio kimbwate abana batato, omomura naro ororo omonene komobua, na enyaroka ere enke. Nka despair ngateba ng'a hapana, tiga bono onye orwarire iga akagoaka nse, nkanyora abana. Ekero nanyora abana bane korwa magega ya abana aba iga batato, abana batato bagakwa omwaka o 2015, omwaka oyomo abana batato, omwana emiaka six, emiaka emiaka three, na omwaka oyomo. Bono korwa iga iga, natwarire omochando igo ng'a korwa ng'endererete igo, omwana oyo iga nagendererete korwara. Bono nkamanya konyora ng'aki, gaki tintwareti omochando, omochando oyo iga bono ogendererete, abana bakure. Ekero abaminto naboreti naki, inki gose kegendererete, nkanyora abanto ba efamiri bakamanya goteba ng'a abana na enyaini ekobaita, bakabarera omwana embera. Ekero babarire omwana embeera, bakamanya goteeba ng'a enyaini nere ororo. Nkababoria, Rende oyo iga arenge kemuriete? Korwa chingaki echi omwana oyo iga ngotaara arenge, na omwana orenge komiaka, ngokwana arenge, omwana oyo iga korwa omwaka atarakwana bono korwa 2015 erio, tari gokwana, agaika akarara nse, ninche nkomotinyia kera egento, ninche nkomosibia, tata omwabo nomonto ogosoka, arigie bwani bibiti mosuko anyore, mosuko tanyora. Bono nabeire kimenyerete obogima obo iga, chinyagitari namoetananeti korora amo osibitari ning'etete, nachiete bakankarangeria omonyagitari okorora abana ng'a ande ake nanyorete omochando kare ase oboke bwaye, omwana oyo iga origereria kwa umbali. Na ekero bono naika bono ekero nateemire nanyorire abana naende bakure, nkamanya kobwata ngateba bono yaya naende. Gaki onde nare orankonye, ng'ende nyagitari ekogenda epime omwana oyo, manye gose nabwate omochando onde. Ngacha nkanyora omwesimigwa o kare enomini, okorokwa Abeli Mokaya, akang'a insurance yaye, nkabwata nkairera omwana oyo gaki agakani Kisumu, goika chiround isato, abaminto bande timanyeti. Nimbwate omwana ore esukuru, ore Kakamega University, omwana omonyaroka, taiyo iga iga. Nase are bono iga inche timanyeti. Iga agontebia ng'a bono nki ngocha nche gokora buna sukuru bono iga tingocha kogenda. Bono rende nabo natebete naki, gaki basamari bande, morande, gaki monyare koba magonkonye, minto eye iga nkoyetegerera ande. Naigwe ng'a eke kiabeire gochia iga iga, eke kiabeire gochia iga iga, na inche nkoboria ng'a gaki rero, Gaki ngochakera omogabana oito Amos Nyaribo, gaki ekerero eke iga gose nkegoikere. Nyasae agokune gaki onyare koba gogonkonya buna omwana oyo gakoenda esukuru, na nyomba iga naki rende nkonyara koba ginkomenya. Bono rende naki narenge goteba nyamoko, gaki monyigwe ase more, omong'ina Cherusa gaki, monyigwe ase more gaki monyare koba gogonkonya, omoesimigwa Abeli gaki korwa buna buna twachire obwaro obo iga bwensi bado omochando noro ororo. Bono narenge goteba ng'a gaki monyare koba mogonkonya, ninyore nonye mpambansi. Na amaboko aye iga nagokora egasi. Nabo na. Bono nonya nendagera tokomoa, atokomopimera ekero akoria, echabu nabo akobeka ase asare, tari koimoka, tari gokwana, embura netwe nabo ekomotwera isiko aa, onye onde taiyo. Bono ekobetereria, omong'ina oyo one abere isiko aa, inche eminyoka ekebaro kia mia moja hamsini, ndete. Inche bono onye nare gokwana, ase abarai baminto, omosike Amos Nyaribo. Omosike Joas Nyamache Nyamoko, omong'ina Cherusa Momanyi, okong'a omogeni ase eneta yaito, komoigwa korwa ereti agokwana, korwa are obokonyi. Omweshimiwa Samuel Arama, korwa Nakuru aria, koigwa ngokonya are abanto, ore naye goteba gaki, baria baraigwe eriogi eri, batokonye. Gose omwana one abwene, bono egento kiangosete mono, na omwana oria ore omwaka o kabere university atebete ng'a onye omwana oyo karwarete iga, naende chibesa nabo chiatwekeire esare, inche bono tindi gochia sukuru, igo ngotiga ekiagera naende ntobwati ki, ntobwati kende, naende bono aise gotiga esukuru, igo nonye atare ko gokora form four. Embe ya. Yantinyire style nkogenda koyia. Onde taiyo okombwata okoboko yantinyire kiboko mono. Kwani mobwati oboremo saino mobwati tata omino na mama omino mbaye? Mbaro but they are financially unstable. Naende mochandoki ore saino? Ake omwana narabe orwarete, ogerire tindi gocha nka, ogerire tindi gocha nka abwo chigasi. Oborwaire bwagerire otari gochaka? Oborwaire na poverty bwagerire tindi gocha nka abwo pi. Bono nainche naitire goetete esukuru gaki, ore nasinyirwe nakorire omwaka oyomo lakini oyonde bono okong'eire buna nkoirana to I missed some exams last year. So koirana this year bono yankong'eire. So. Ase mware gwancha motokonye nkabu to nintwe tomekie echange ake ojo amo I'm the only breadwinner in the family na yankong'eire inche bweka. Omwana oyo orwarete nomochokoro one. Omwana oyo orwarire amatuko amange. Twatemire gocha amo koroisia eraini tomoire ase gete akonywe yatokire lakini yakwangire kobwena. Igo twamosaba abesimigwa mwaikire ase enka eye mokonye enka eye tomoranye. Ekeene oyo nomochokoro timbwati ande nda nda. Twabeire tokorengera rinkoigwa tore onyancha ngotara are chinse isiko isiko gusii aiga Nyamira, lakini rero ekeene onyancha gwaikire aiga, kwarorire buna omwana oyo iga arwarete. Obeire gakorwara engaki entambe, ng'ina obeire gagoshughulika nere, agotumeka mpaka amagoko, sababu pesa chia pampers chiaborire pi. Lakini rero ng'a twairaneiri ng'a mbuya mono ng'a nere ngochia are gokonyeka, goetera ase oyominto onyancha. Gaki nabande bonsi pi baria baigure amang'ana aya, na amaroro are, gaki motokonye, well wishers, buna oyominto Samuel are ama gaki, nkoigwa tore ngokonya ore, gaki konya naga iga omwana oria tatiga esukuru, agenderere. Na well wishers bande gaki tokonye pampers, endagera omochie oyo iga ore omotaka pi kende nkeiyo. Mbuya mono.